Kadokave cherap cheri pen nelitum penang adim dam ta damlo, Meghalaya lapu Cachar a-Karbi. Cachar a-Karbi along adim dolang. A-Karbi ke hako pen a-Karbi aronsi klembomlang. Tema atum kesung nei abangke kecharhi abang avedet, amat kithi kejang ahut abang siksak piklo. Lason ta dolo. Eta akaprek aron ta dam ta dam ingtungte. Tema kecharhi abangke thekthedet. Amat kithi kejang siksak re, pu alamthe ta dolo. Lasi nelitum kadokave lahai lang-et pensi non abangke la ningkan 50 ta longdetlo tangte, sop abang do nangpo, mo aphrang dak ta thanlo. Itum a-Karbi keplang alun chenglok, kadokave non ove kenim kethe dolo. Neli Chinthong ta dunlo, dak Krongchui kibut. Sarpimar atum abang thekpikpik, okorjang atum abang thekthedetlo. Lalote laso ove ansi klemchotpo, non kevangji ove thekthedetpo. Rong arat pen nangtongdun kethe keding akai atum, Karbi Anglong Autonomous Council Socheng MAC akai Rongphar Sangho, Town Committee a-Chairman, Ward Commissioner akai atum, Board a-Chairman akai atum, nangtongdun aman kedo ingjir marli atum, pen nangtong ta korte lapen ingjir atum lapen Terang pen kevang Klengdun Kengsarpo Tisso Ejang Decision Committee mate Tirikam Amei, meiphu pen nanglok kethe keding atum, Zonal Committee along charipon kethe keding atum pen dak chetong sar korte lapen ingjir. Lam ke neli piding ave, jutang abang atum kapekang ke aphan atum bor-i nai. Jutang itum kacharli aphan itum bor-i nai. Jutang konat pensi nang ma? Laso alam ta itum matha nangkokpo. Jutang nang aman ke kachotiki pen. Jutang nang aman ke adam asar pen. Jutang nang aman ke kithi kejang pen. Aphrang ura abang ke itum chini jir kedam atum do. Sokroi sokthe do, hatak kekan do. Ajakong kedo atum abang chomangkan, musurak kehir do. Ajir kehui pote bongoi lunun mang do. Rinong chingdi, hadak abang ke jir kedam do. Chala hai ta ajutang nang manthai lo. Karbi ajutang lo lake. Laso ajutang abang ke lake Karbi atum si angthek lo. Lasi laso ajutang abang ke itum, non ke itum ove kimi atum aphan jongsi kachethanpon, kaperepon, kapacharlipon jongsi itum doji pulotangte, itum ningkan isi asek pen kachopate alongsi itum laso ajutang abang atum ke pangtangpon nangpo. Havar along ta chakle nai. Ajutang aman atum pen ade. Kerai kau ipan ingdeng thomkep si avelang non. Itum ajutang pangtangji puke, kamathathe atum mathalo, non pining ningkan 50 chokpo. Kaita itum chethan. Karbi atum ke pini arni India na constitution along ta itum aphan ke nangbipikok, athe ajutang dokok ke. Recho dokok ke. Recho do, kethe do, ajutang do, jubat do, anim arakop do, ape do, ari do, alun do, timo do, kelun do, kekan do. Bang pen prekjek. Laso ajutang abang ke itum non kevangji ove kimi atum aphan jongsi thanthe pulote, ajutang abang ke la abang ke mo arnisi ke nangketikuk dokok ke. Lasi kan siase khabar along ta kachopatepon. Ove kimi atum ta laso kachopate pen masi ajutang abang ke rai unpo, pangtang unpo. Recho along itum longri habe do. Longri habe do lapen dak kachariponji aphan aburtemen apasapo do. Tadi ni atum ya hat Chinthong pin puro tadi kanglang. Dak pen Nagaon district ke pasapo chobang ave. Karbi Anglong si kechot. Sibsagar district ke hadak ke burtemen ave. Karbi Anglong si dochot ke. Inul bore de pharang pulo. Puho je phung atum jongsi lahai mutai. Hapan dak dak dam atum ka lo an lahai ma yo. Ne pulo kan Punjab along puho je phung pen Karbi atum puho je phung la kaprek do. Punjab along puho je phung ke la abang ke abang ke. Halaso abang ke Rana Pratap Singh ho para seme de kok si abang puho je phung jo mati. Itum kali ke. Itum lo ke. Ser kedo, ru kedo, kachingthang atum, aman do, asan do, atum si dak abang ke. Poho chephung. Ide chephung longle ke. Itum chephung long ma, longle ke. Aron dokok. Laso aron along abangsi itum abangke non langnei, lapen kali pulote itum ajutang abangke itum abangke lake aphrang itum pon-un-e dei. Kacharli ni pusi Karbi Anglong Autonomous Council aphanta Karbi alun atemo kapacharliji aphan ta abangke school ta dambilo. Laso school kebi pen, pen an ke ladak itum osomar atum kacharli dolo. Diphu along mane jongsi chevoi ponte kacharli abang ave. Diphu along kacharli abang ave. Lasi kacharli school ta binai. Rangsina asong atumsi kacharli school bilo. Kacharli school kebi ahut nang dim nang, dim nangchak abang ave hadak. Tapi than pamelo. Kacharli school ta bilo, bang phokep arloso atum kacharli theklo. Non ke laso kacharli kethek atum abangke, along kaprek kaprek ta training latum damlonglo. Non ke, mane jongsi chevoi pute, kacharli abang menta nanglelo. Thek atum dopelo non ke. Charekong pulote, Inuding Rong, angtheklo ya. Tovar alongsi thankong pute, usu chupadoklo. Alun lo lahelo. Mane jongsi thilok amilun kong pute, adam asar kong angtheklo. Lahai lo ajutang ke. Lasi lahai ajutang abangke, itum ke, kisi kejang along ta ajutang do. Kelun kekan along ta ajutang do. Lapen dak abangke sokpi sokrai along ta ajutang do. Ajutang itum ke dopik. Lam. Lam ke itum ke Karbi atum alam ke asitin along ta lam, lam achet dopik. Halaso lam achet abangke itum ke alam le ra dolang ke itum along ta. Lasi itum rich culture pu, mane ingtang klong isi ajutang lo itum along abangke. Seta itum jongsi kachopate pon ateng jongsi klem ponpe, kachopate ta pen ateng jongsi ponpe pulote, non ke bang yo osomar atum ke lake thekthelo. Ta non ke festival nangbi pen kachopate nangdo pen abangke, ove me atum ta kelun kekan pen danglok ajutang kadokave lun baring kan baring abang ta lata kacharli atum dolo, thek atum dolo. Mane bang chengthit, mane bang bongo alun, mane oi alun, mane kadam asar alun, mane bang hanibong alun, mane bang sabi alun. Kethek atum dolo. Karbi Cultural Society, Karbi Jutang Asong pen kamatha dam ke la. Laso alam abang ning do ne. Laso alam abang jongsi ning dolo pulote, nangli ningkan isi ase Karbi havar along, riso nimso rong aje along ta, nangli keklem ta, mane nangning kro kro plup keklem pulote, tine unelo. Central Committee mate KCS abangphu, besangho kehai atum, lapen Hamren Municipal Board a Chairman Tisso kehai, lapen dak dorapet dais along a Chairman pen danglok, Richopi, Indokpi, lapen MLA PA, MP atum, lapen laso arong aje nangchepate atum, mate ahini pen kevang aterang kedo-an jang chetongdun, habe, singpur atum do, lapen rong asar, lapen arong tin pen kevang, laso jutang kachinghon, mate nim rakom kachinghon, laso amei along nangtongdun, aphrangsi neli Karbi Recho pen jutang kachinghon apharman kardom pajirlo, kardom. Neli than-elo, Boiphrang Zone Central Committee pen danglok, itum kachinghon, MLA pen danglok, itum jutang kachinghon kapachar nangji pu aphukimu alangtum kecheng pen kejut than thailo. Lasi neli Recho ahin pen kipuji pu abangke ahoklo. Non ove kimi abangphu abangphi atum, neli kachingri atum, ma pat pati krim abangke lapulo. Non kevangji an, ephrang kevangji an, lahai ajutang ajubak, mate nim rakom kepechangji aphan ke bor-i pon nangji, hejo, itum MLA amatha pulo alang art and culture kedo ahut, alangli masi dak bor-ilo lahai asai angdeng mane lun barim kan barim lapen kithip ketheng aputhak anta alang kabor-i pensi dak Hamren along masi bilo.